Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Viviana Lena Igai deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Batang berita ngalih hari tu, Bandar Sibu deka ditapatka baru nengah pengawa ngatur Pekit Lumba Sarawak Suksar edisyen ketiga ke deka diatur berengkah ari 15 nyentuk 18 Januari 2024. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah bisi 13 pekit main enggau lumba deka dipekit sepemanjai empat hari pekit nya diatur ke deka ngempuruka 1365 iku atlet. Ku iya, entara pekit main enggau lumba ke dipekit baka angkat berat, ensikal, bola keranjang, bola tampar, futsal, hoki, judo, karate, penchak silat, sepak takraw, tinju, taekwondo enggau wushu. Dan juga untuk kita menyiap sediakan atlet-atlet kita yang akan bertanding dalam sukan-sukan yang dinamakan itu. Dan selain daripada itu, untuk kita memperkenalkan sukan-sukan teras ke setiap zon-zon. Karena kalau kita lihat sukan-sukan yang ada, adanya di Kuching saja, adanya di Miri saja, adanya di lebih tertumpu ke Sibu. Jadi apabila kita adakan Suksar ini yang melibatkan semua bahagian Sarawak, jadi akan timbullah minat dan juga bahagian-bahagian ini perlu mencari wakil-wakil ataupun atlet-atlet dalam bidang-bidang sukan yang telah dinamakan tadi. Iya bejaku munyi nya rambau aum pemberita di Bangunan Baitul Makmur 2 kena hari 4. Datuk Seri Abdul Karim madah baru batang tuju ngatur Suksar nyadi pelasar ngiga atlet bepenau dikena numbuh skuad pelapis Lumba Malaysia Sukma. Iya madah nya mega dikena mantu serakup ke enda tentu chakah ngaul diri ngatur pekit. Dan selain daripada itu, sukan-sukan adalah satu landasan untuk kita mendedahkan atlet-atlet pelapis Sukma kita dan untuk menyediakan selain daripada atlet, pegawai-pegawai yang akan terlibat dalam penganjuran Sukma. Kerana kita tahu Sukma bukannya hanya diadakan di Kuching saja, ia akan juga dia akan diadakan dalam 9 bahagian di negeri Sarawak. Jadi ramai pegawai-pegawai yang terlibat dalam sukan Sarawak juga akan sedikit sebanyaknya tahu kerana bagaimana menghaluskan pertandingan-pertandingan yang akan diadakan di bahagian-bahagian mereka nanti. Berita nangkannya, sepenyampau 75,000 ringgit geran projek MIT Pemansang Menua Pesisir MRP Sitak Kunsil Negeri Dun Meradong udah diagih ngagai 29 serakup, sekolah, kelab ngau agensi perintah. Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong, Datuk Ding Kuong Hing madah, agih belanjanya diberi ngambi bisi dikena ngatur aktiviti bala penerima sepemanjai tahun 2023. Ia madahnya sebagi hari agih belanja ke diberi Perintah Sarawak dikena mantu agensi perintah, serakup ngau sekolah, ngatur program ngau nyeleti infrastruktur serta nangkup peminta kebukai. Ia berjaku munyinya lebuh pengawak nyuak ke geran MRP-nya di Palan Servis Dun Meradong kena hari 4. Ia nyemetak madah tuju gerannya ungkup mansang menua sidak lalu ukai ngulih ke penguntung diri empu. Ku ia perintah seruran meri perhati ngagai pejalai projek pemansang ke ulih meri pemayak ngau penguntung ngagai serap komuniti. Ngenang perkara bukai, Datuk Ding madah ke Perintah Sarawak betuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg seruran ransing nyendia ke perengka guna pemaduk manah ngau petati ke peminta rakyat. Ku ia perintah udah nyendia ke belanja kebesai dengan projek program transformation menua pesisir RTP dikena nyeleti infrastruktur pemun di Pelilih Meradong. Ia madah baru projek RTP mandang ke pengeran perintah negeri ngerumban pemansang berkandang menua pesisir serta mantai ke penyiruk Perintah Sarawak ngagai penanggul di tapi Raban Sekula. Ia berjaku menyinya lebah pengawak nyerah ke tabak projek RTP Dun Meradong di Sekolah Primary Bangsa Cina SJK Si Ming Chiang kena hari 3. Datuk Ding megak muji UPS Parit Ngaun Tali Air DID bagi menua Serikai laban seruran matau kerja di pejalai keraban kontraktor lalu ia terpantuk hati mendak kerja di pejalai di sekolahnya. Udah nya Datuk Ding mega limpang ngabas enggau matau projek RTP ke dikemendar dikena nyeleti Jalai Besai Rumah Chemaling, Rumah Merang, Jalai KJD Bintangor ngena kos projek penyampau RM50,000. Nguing ngagai berita di Seratok. Pekit Minecraft Sarawak 2023 Seratok nyediaka pelasar ngagai bala nembiak mantaika pengelandik sida dalam main elektronik tauka e-sports. Program nya mungkur pekit Minecraft ke ngena kreativiti dalam pengelandik nembiak nengkebang ngena Minecraft disempulang enggau pemar tambah dalam main tebilang baka Mobile Legend enggau FIFA 2023. Adun Krian Friday Belik madah, pekit nya ulih ngerembaika rentayan enggau ngulih peneleba dalam industri main elektronik ke diatu benung deras mansang. Iya madah tuju program nya mega meransang enggau negap bakat dalam pengawa main elektronik ngagai bala nembiak. Ku iya, main elektronik bisi pengulih besai laban nya ukai semina dipekit ba renggat Lumba Malaysia Sukma aja tang nyentuk renggat Olimpik. Iya bejaku munyi nya lebuh program Pekit Minecraft Sarawak 2023 Seratok di Dewan Sri Krian kena Hari Tiga. Seraya di Kapit, Sarawak meri asil pemadu besai ngagai bungkur kampung Malaysia iya nya sepenyampau 42% tauka 7.6 juta hektar. Adun Pelagus Wilson Nyabong Ijang madah bemacham inisiatif udah dipejalaika raban Opis Kampung Sarawak JHS dikena nentuka bungkur kampung di Sarawak meruan 62% ari pemesai nengeri. Ku iya, JHS udah chakah ngatur agenda Greening Sarawak enggau ngemesaika skop pengawa nanam enggau nyerariska utai tanam di endur bukai baka state land kandang mengeri, sekula enggau ke bukai. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku dibacha Pegawai Pelilih Kapit Chris Logo Sabut rambau Program Nanam Kayu 2023 di Kapit kena Hari Tiga. Ngenang silik agi, iya madah ke bungkur kampung di Malaysia entara ke pemadu kaya di dunya lalu nyadi aset asal ke chukup berega ngagai pemansang sosio-ekonomi enggau servis ekosistem nyengkaum nyadi endur diau bejuta bansa utai tumbuh enggau utai idup. Nya alai iya minta semua raban bejalaika tanggungpengawa enggau pangku pengawa diri empu ngintu menua ungkup rebak dudi. Berita kepenudi di Limbang. Beberapa pesakit di Sepital Limbang tuchum gaga pengudah nerima pemeri serimbai ngintu Krismas ke deka datai. Sepenyampau 60 pemeri barang pemakai udah disua ngagai bala pesakit ari Wad Indai Beranak, lelaki, indu enggau nembiak mit dalam program Ziarah Kasih Serimbai Pengerami Hari Krismas 2023. Program nya diatur begulai Kaunsil Ngintu Pengelantang enggau Lumba Raban Opis Perintah Malaysia Maksa Indu bagi menua Limbang enggau Gerempung Nembiak Nasional Bersatu Sarawak Seberkas Pampang Batu Danau di Sepital Limbang kena Hari Tiga. Program nya diatur dikena ngelempung tating belanja sida sereta meri pengaga maya ngintu pengerami ngagai bala penerima. Berebak enggau nya, bala penerima meri terima kasih ke penyiru diberi nengah pemeri nya. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Viviana Lena. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Ngujungka buletin enggau Vision Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 kilometer di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier, Sarawak Maju 2030.